Neto. ¿Qué va? Yo ni a ti. No puedes soltar la bolsa, Neto, donde viene la batería. ¿Y cómo es que las novias ganan las tratan, Neto? ¿Cómo está, Aquilo? Bien decimos, mira, Tranquilo. gracias a Dios. ¿Y Yo ustedes? nosotros estamos bien aquí. Yo andaba buscando está comida bueno. en el pueblo para traer y solo pupusas había, hermano. Sí. Estoy dando un montón de cuerdas. No, es que como es domingo, pues se pone Hoy es complicado. domingo, día del Señor, man. Sí. Este Carlito, después de ir a la misa, después de grabar este video. Sí, vamos a ir a la misa después. ¿Cómo se llama? Lo agarra Carlita la cámara. Sí. ¿Qué dijo Nia Carmen aquella vez en el video? ¿Lo vio? Sí, Dije, ¿qué hace Juan Santos? sí. Ahí dice. Dije que quiere venir a conocer, Carlita. Vea, ya, Neto quiere venir a ver, dice también, dice. Es que a Neto le han acabado las pilas y le traigo aquí Ajá. para que se siga alegrando la vida. ¿Eh? ¿O sí? Oh, sí. ¿Y qué anda en el maletín entonces? No. ¿Ah? Oye, ¿qué es eso? Solo el radio. Sí. Mejor de comunicación, dice. Ah, esta es la radio Venceremos. Sí. Va a transmitir todo lo que va ahora. Radio, Monseñor Romero. ¿Qué emisoras escuchan? Ah, de todo, De todas mis horas. Sí. La parrandera, La parrandera. varios canales. Y prendido lo andaban. Bueno, Neto. ¿Para qué eche las fichas aquí, mire? Que no funcionan. Oye. Ey, Neto, no le vamos a dar un saludo a la novia, Neto. Uy, Pega con todo, va. Sí. ¿Y la milpa, Carl? ¿Ah? ¿Ya hizo milpa? No, y no vamos a hacer este año. No se fueron que no. Vaya, aquí le quedan las pilas. vaya. Como dijo en la mañana, me ¿Eh? trae un par de baterías. Ah, le digo. Sí, Ya que, mándale la luz allá a todas las hipotas. Saluditos de todas las personas que están viendo. En este sombrero sí le ha dado sí, uso, va. no, ve, baja. Mire, Lo ha cuidado. hasta mire, está cómo lo anda ya. ¿Eh? Sí. ¿Cómo se llama el amigo que quiere Carlita quiere rodar un chero y que está allá? Ah. En Mérida está, ¿no? Sí, en Santiago Díaz. Santiago Díaz. Y la prima Félix también. Mi prima suya. Sí, Ah, venga para acá. Santiago Díaz, sí, originario del Cucurucho. sí. En ese Mérida, no sé, hay gente de Cucurucho, man. Va, pues, hay saluditos, ¿no? De Santiago Díaz lo conozco yo. ¿Ya? Sí. No, pues saluditos ahí a Santiago Díaz, Sí. man. Sí. A su esposa yo los conozco. ¿Verdad? Me reconoce. Y a toda la cherada que nos mira allá. Sí, Hoy es domingo de Carlita, día del Señor. sí, día señor. Mañana día era. Anda, tifo este Carlita hoy, va, Kelvin. Sí. ¿Ah? Y el Carlita va tirado, ¿dónde? Mi Neto también, mire. Y Neto también aquí atrás con el Gianch. Pura marca anda. Ujú. Bueno, vamos para donde Don Santo. Sí, Como Don Santo pues es una persona que pasa ocupado ahí por las visitas de los otros muchachos. Hemos decidido hoy día domingo visitarle porque hoy hay espacio. ¿va? sí. Y ahí hay un amigo, Raimundo Ocampo Flores, es mexicano. ¿Verdad? Él nos dio para que yo trajera una comidita y vayamos de Don Santo. Bueno, él es fiel seguidor de Don Santo, le gusta mucho todas las ocurrencias de Don Santo. Sí. Y pues decidí invitarlos a ustedes, pues me dijo que los invitara ¿va? Ajá. Y que lleváramos algo de comer. No encontré comida, unas pupusas llevo. Pero está A bueno. este pueblito hoy el día domingo no hay quien, Sí. solo pupusas venden. ¿Sí o no, Neto? Oh, Ahí sí. se cortó el cabello. Pues. Póngale la cámara. Mire. Hoy anda cuadrado este hombre, me Vale. coger era gradilla, dejar adobe. ¿A dónde se lo cortó? Aquí, ¿Ah? aquí. ¿El Ah. primo? Sí. Quincho. Mándale un saludo, pues. Vale, saludos a Quincho también. Saludito al ese animalito. ¿Cómo se llama? Quincho. Cuchito. Cuchito. ¿Por qué le dije Cuchito? ¿Por qué le dije Cuchito? Porque sí. Otra vez que llegue a ver qué le dijo así, le va a poner la navaja. Dice que anda así para que mañana el lunes dice para comer pasteles donde la La novia. novia. ¿De la dice. novia? Sí. Este Neto se enamora luego, va. Sí, no, hombre, guarde. Hubo un par de días y está enamorado de otra vez. Ya está enseñando en la moto, dice. ¿Ah? Sí, ya aprender para andarla. ¿Va a aprender a manejar la moto? Sí. Ya la lleva a andar con los nosotros dos. también. Dice que tiene una suegra. Terrible. ¿Verdad? No es que sí que lo quiere. Sí. ¿Sí o no, Neto? Sí. ¿Ah? Y más que no le llevaba la olla para coger café, no, porque una joyona por Aquella olla. Sí.
¿Ah? Sí. En esa olla cabe esa piedra que está ahí. Enfócala usted. En esa olla que le regaló este Calita a Neto. Cabe esa piedra. No, vámonos. Pues saluditos ahí a Raimundo Ocampo Flores, originario de allá de México, está en Estados Unidos. Parece que se llama Oregon, donde él está. Él quiere ver en estos videos a Don Santo. Y vamos a ver si podemos platicar un poquito con él, ya que ya días no lo miramos. Y por ahí estaba diciendo también que ya no lo visitaba. ¿Verdad? Sí. Ah, usted le dijo también, Sí, pa. también ellos me dijo que por qué no lo visitamos. Yo le dije que no le quedaba lugar a usted. Ajá. Sí. Pero... Ey, oiga, ¿cómo es? No, no se corra. ¿Qué dicen esto? No se corra. ¿Cómo? Esa es la capadita. ¿Cómo es? Diga. ¿Cómo le dije cuando agarran los nervios? Hágale. Cuando hablan las hipotas, Neto le dije así. Cuando Neto le dije así, sepan que está nervioso. Es que ya como que cuando los pollos Como que quieren ya va a cantar, volar, va. ¿sí? Como cuando los gallos cantan. Sí. ¿Verdad, tío? Démosle pues. No, pues. Gracias, Kelvin. Aquí está Kelvin. Estamos en el jardín, ve. Saludito a la gente del jardín que nos mira en cualquier lugar donde se encuentre la cancha. Ey, aquí nos echábamos unos partidazos ya días, papita. Es que venía para abrir, fíjate. Ey, aquí han habido jugadores buenos, va. ¿Ah? Nelito, va. Sí. Ese Nel era bueno. Sí, era Ahí mira el video, saluditos ahí a Manuel. Ahí llevamos unas cositas para Don Santos, pues le llevamos algo como café, azúcar, algo para que él lo utilice. las pupusas. Y las pupusas. ¿Estamos, Neto? Estamos. Mero, mero. Mero mujerero. Uy, el mero de El mero bueno aquí en el rey de jardín. las aves. El rey de las aves, le dije Calita. ¿No? ¿Cómo hace este Neto para conquistar a esa picha, pa? Con mango, dice. ¿Con qué otra cosa? De mangos, así, ¿Ah? hablándole. Guayaba. ¿No le tiene miedo a las hipotas a usted? Neto? Nada. ¿Ah? Nah, para nada. Oye, me Para puede llevar. nada. Facilito. Facilito, enadita. ¿Es nadita? Hay un día me hice una aventura al Cerro Jardín, ve. Sí. El Chucuyo. El chucuyo. Ey, pero ese cerro ya pocos palos tiene, va. Ya no, ya le tienen ya mucho. Pura milpa, va. Sí. Miren esto, esa piedra que digo yo, que cabe en la olla que tiene Oye, usted. ¿Ah? es la laje dulce, mi. Vámonos pues. Dale, Kelvin. Que Dale, de estar listo para salir con todo. Oye, ¿qué? ¿Quién es siendo Neto? ¿Con quién estaba? Di? Con Marito. ¿Con Marito? Marito Rivera, un grupo bravo. Marito Rivera es otro bravo. ¿Con Marito estaba? Claribre. Estuvieron cantando. ¿Con quién cantó? A Marito. Marito Rivera. ¿Ah? Ahí sí se ha crecido el monte, va. Ya vamos a venir a chapodar aquí. Ay, allá está una milpa buena, va. No la agarro, es que esta cámara no tiene cómo acercar. Solo que la tiremos y la vamos a recoger. El toro está sucio, va. Sí. Va, ¿y la milpa, Neto? Ahí están, ¿Ah? ahí están. De plano ya hay maicito nacido. Está chiquito, Sí, Torona. está parejito. Al rato nos vamos a una pescada, va. Sí, anda. Que andó la pistola, dijo. Ya Sí. está. Dijo Nia Carmen la vez pasada que Sí. le había dicho a ella, el hijo le había dicho a un señor ahí, no te vayas a meter con él porque hace maestro anda un cohete que hacía. Sí, uy, Ven por acá, Neto. Sáqueme un agua que viene ahí, Neto, por favor. Neto, Sí. es atento, va. Sí. Sáqueme una agüita ahí. Ponga el No, carro. ahí, No está Don Santos, gente. Dicen que anda trabajando, pero vamos a ir a ver a dónde ver, ahí está. está. ¿Está, Neto? Ahí traemos unas pilsener. Sí. ¿Le gustan las cervezas a usted, Neto? ¿Ah? Oye, ¿le gustan? Ah, siempre. ¿Y quién es evangélico usted, pues? Ya no. Ya no. Ah, pues no le vamos a comprar la cruz. ¿Y por qué se retiró? ¿Qué hace? ¿Ah? ¿Qué hace? Muy duro el evangelio. Iba a las asambleas de Dios, Kelvin. Ya. Este Neto iba a las asambleas de Dios. Pero una vez que había una fiesta en la Juncuya, puso a bailar con una bicha ahí. Ah, pues no. Yo creo que entonces lo destituyeron del grupo. Sí, ya no, ya lo acá, lo eliminaron. Ahí iba Neto pasando y estaban bailando en un cumpleaños. Aquí viene Neto y lo sacaron a bailar. Ah, Y era de las asambleas de Dios. Oye, no. Va que yo creo que deja bailar para acá, se desanimó. Es balada que el día. ¿Ah?
Bailar aquella viejita, aquella señora. ¿Cuál señor? Ah, lo hizo bailar allá en Opico una señora. Ya. Sí. No, hombre, Neto, viera cómo les decía. ¿Tuviera? Como que ya iba a volar, les digo, Neto. Ajá. Ya días no veníamos aquí, que... Yadilla. Esta vez que vinimos que no lo llamamos a él. Que vaya, Neto. Vaya. Ahí está una batería para el radio, Neto. Ah, miren estos, están buenos estos. Vaya saluditos ahí a Raimundo Ocampo Flores, él es mexicano, este muchacho. Y ya decíamos ahí que nos invitó a una comidita aquí hoy con Don Santo. Bueno, antes. Ajá, así es que no estaba. Pero los focos le están funcionando. ¿Va? Sí. Ajá, pero es que anda trabajando, dejen, vamos a ir a ver si es verdad. Vamos a ¿va? verlo. Allá abajo está, ¿sí? Ujú. ¿Le damos otro ratito? Vamos. Si no está muy charcoso, dije. No. No, Ajá. Que está Como andamos con charcoso. zapatillas. sí. ¿Estamos listos, Neto? ¿Listo? ¿Ah? Y un tantito. Es tantito. ¿O sí? ¿O sí? Háblele en inglés ahí. ¿O sí? La libre. Háblele más. La libre. Aguaribiri. Libre. Sandriribiri. Handy libre. Cabecibri. Cabeza libre. ¿La quiere la Sandra usted? La libre. ¿Quiere a Sandra usted? La libre. ¿Ah? Mañana A ir a ver. ver libre. A ver hasta dónde ella va morba. Mañana va a ir a verla. La libre. Claro. Allí se sienta a mirarla todo el día de Todo el plaza. día, sí. ¿Ah? Ahí, todo el día está ahí Va. cuidándola. Sí. A cuidarla se va. Ay, cuidado, sí. Sí. Que nadie se Que acerque. nadie le acerque la... ¿Y si alguien se acerca a ella, qué pasa? Ey, Neto, ¿Cómo lo ven? Ey, Neto, ese amor es serio, va. Está abuso. Ese es el oso usted o no. Ven por acá. ¿Qué quita, mire? Ey, ese es el oso usted o no. ¿Apenita? Para creer que no va a ser no va a ser celoso. Sí. Si dije que le va a hacer así. Le suda todo aquí la nariz, pues, y bien que quien le suda la nariz es el oso. Ahí sí. ¿Ah? Sí, así. ¿Va, Neto? Que la libre. ¿Y cómo le da para andar a los nervios? Cuando le agarran los nervios, ¿cómo que le? Qué malete cartera anda. ¿Cuántas anda hoy? 2. Dos. No, anda más. 2. Aquí anda dos. ¿Y ¿Ella allá? cuántas? 1. Una. Ah, pues anda 3. No, 2. Dos anda. Sí. Dijo que no podía andar muchas hoy porque la ley es complicada. Sí, y no puede, ya que quiere caminar ligero, no puede caminar, no le da espacio Ajá. la cartera, ¿sí? ¿Ya? Claro. Vamos, pongámosle las maletas al hombro y vamos. Vamos. Al lomo. Ahí estamos. Vamos otro ratito más.